De nouvo nou rezwenn pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Dan lakours Eco Friendly Marathon ki ti fer Dimans, ti annan anviron 2300 partisipan, konpare avek an 2008, kot ti annan selman 308 partisipan. Ti annan 1200 partisipan sorti dan 63 pei. Pour demi maraton, venker ti Ivan Moise avek Christina Arrow. Lakours ti konmans zis 7 er bomaten, bann partisipan ti pe pran par dan sa demi maraton ki annan pour fer larout Beau Vallon, Mare Anglaise, Maccabée, al North East Point, ziska kot moniman Dezyenm Lager Mondyal, la kot ti servi pour vey en pti pe sirveyans bato. Apre zot ti pou bezwen retourn lo menm larout. La fodre dir pour bann zonm, nou vwar Ivan Moses ki konmans domin sa parkour depi lo konmansman. I ti ariv kot viraz apepre 7 er 38 bomaten avek en letan 37 minit 02 segonn. Pa tro lwen avek li ti George James ki ti pe fer son premye partisipasyon dan sa demi maraton. Li ti ariv 7 er 40 bomaten. Trwazyenm partisipan pour ariv la kot viraz ti Simon Labiche, li ti'n kouver li apepre 45 minit, vedir ti ariv la 7 er 45. Moise ek James i batay dir kont kanmarad pour gete lekel ki pou kapab pran sa lakours demi maraton. Malgre letan en pti pe so, me sa kantmenm sa, Moise ti pe fer sir ki li i kontrol en pti pe son kalite. Annefe, Moise i konn byen sa parkour konpare avek James ki ti pe fer son premye partisipasyon. Alors, li ti bezwen kalkile e konnen kote pour atake e kote pour defann, parski kantmenm sa, ti en parkour ase difisil. La kot laliny arive Beau Vallon, landrwa ki fer regatta, Moise i fer sir se li ki gard byen son konsantrasyon pour li pran en letan 1 erdtan 17 minit 27 segonn. Lasaler, mon kapab dir, me selman, fransman, avoyaz, lorganizasyon, lo mon kote mon ale en ta pli mye, ki sa in ede pour kanmenm lasaler la, selman in ed nou en kantite. Parey lo nivo skor, sa mon war in amelyor en kantite, apre lo bann distans, mon war nou plizoumwen pe hit sa target ki, akoz parey mon servi GPS watch. Prezan, ler i pe donn mwan preski menm distans, toulede pe synchronize. E sa i vreman rar, i vreman rar pour war, akoz menm aletranze, mon ganny sans fer konpetisyon en pe, me selman rar ou war lo ou mont pe donn ou menm distans ek sa ki zot in marke obor ou. E sa i montre ou ki nou pe bezwen lot nivo en pe pli o. George James pou bezwen kontant li avek dezyenm pozisyon. Son letan ti 1 erdtan 23 minit. Pour son premye partisipasyon, George in dir ki tre satisfe avek son performans, i menm dir ki pou retournen an 2021. The race itself is very competitive. There's some great runners out there. I struggled in the heat today and the hills as well, but it's a very scenic route. And yeah, I mean, the guy that won it is very competitive. It was great running with him as well. And yeah, it was awesome. Yeah, of course you'll see me next year. Hopefully I'll be back in the same time. Yeah, it'd be great to come back. Dan trwazyenm pozisyon, ti lot Seselwa, fidel avek bann tel lakours, Simon Labiche, li fini avek en letan 1 erdtan 31 minit 41 segonn. Ti ase oke li, me selman problenm sa lannen, i annan en pe soley for, imidite en pe pli high, konnen. Selman, mon ti ekspekte ki Ivan i pou sorti premye. Me selman lo dezyenm konkiran, mon pa ti ekspekte pour dir pou annan en British. Me selman letan mon war pour dir Habouk in deryer Ivan, apre mon realize pour dir i en keksoz ki letan pour retournen dan 21 kilomet, ou bezwen travay pour kapab catch up avek Habouk, dezyenm dimoun. Me selman leka ki i pa'n arive, mon kontan, mon satisfe avek lakours ki mannyer in ganny deroule. Mon satisfe mon trwazyenm pozisyon. Pour bann fanm, lakours ti eksitan avek bann partisipan ki ti pe fer fas toudilon. Sa i byen, zis pour kit zot dan sa letan e moral pour zot kapab termin sa lakours, parski zot ti osi pe bezwen batay ek sa lasaler. Venker demi maraton pour bann fanm lannen pase, Iva Kolotova, pa ti prezan pour le senp rezon ki li ti'n deside al teste li dan maraton 42 kilomet. Alors la pou bezwen en nouvo figir pour ranport sa 21 kilomet. Premye partisipan pou ariv kot viraz North East Point, la ti apepre 7h54, avek en letan 55 minit 27 segonn. Ti Swedwa Kristina Aro, dezyenm pou ariv kot laliny viraz, pa tro lwen avek sa enn ki ti premye, Denwa Gianni Holstein. Li, i fer sir ki kontrol en pti pe pour li gard byen en pti pe son konsantrasyon. Trwazyenm partisipan pou traverse ti Seselwa Shannon Joanneau. La bann fanm ti ape kontinyen batay dir kont kanmarad, menm si ti annan sa pti kamaradri la pou fer gou an desandan, me Kristina i fer sir ki li domin sa lakours, i pran lekar lo bann lezot konpetiter, e ler i ariv kot laliny finisyon Beau Vallon, se li ki dan premye plas avek en letan 1er tan 49 minit 46 segonn. It was very tough, especially after, like, 7 kilometers. It was very, very hilly, so, and very warm, so it was quite tough from 7 kilometers. Dezyenm pozisyon, nou vwar Jane, li avek en letan 1er tan 58 minit 22 segonn. Actually, I'm always trying to win, but I could see that she was a bit faster, and the hills were very difficult, so at the last 10 kilometers, it was too hot for me, so I had to just relax a bit and then come second. E Seselwa Pina Grandcourt, li son letan ti 2er tan 13 minit 14 segonn, i met li dan trwazyenm pozisyon. Nou kit maraton e nou al lo kote zil, lo laplenn Stad Amitié Praslin, kot pandan wikenn lekip Pralinwa Côte d'Or ti kalifye prosen round konpetisyon Knockout Federasyon. Dan sa match Sanmdi, Côte d'Or ti skor trwa fwa dan dezyenm lanmwatye pour bat Red Star Defence Forces 3 gol lo 0. Dan sa match, dan premye lanmwatye, ti napa bokou zefor sorti kot le de lekip, Côte d'Or ek Red Star Defence Forces. Mon krwar zot ti'n bliye ki zot ti pe zwe en match knockout e fodre zot ti zwe pour gannyen. Boner menm, Côte d'Or ti sey menase atraver Kasa Voavi e la son lesey ti pas par lao. Apre sa ti swiv avek enn bann fot rar golkiper Danny Larry e la defanser Jones Joubert ti santre, Ivan Cedras i rat son lesey, i pa resi fer konte devan defanser Red Star Gino Agatine ki ti'n sov danze. Repons Red Star toudmenm ti lo en free kick Malgas Jocelyn e son lesey ti pas par lao target. E de lekip pa ti'n ofer bokou dan sa premye 45 minit zwe ki fer leskor 0-0. Dan dezyenm lanmwatye, Côte d'Or devan son piblik lo Praslin ti'n bezwen aranz en pe zot kalite zwe. Dan sa enn lanmwatye, zot ti konmans avek en offside sorti kot Jocelyn, byen vwar par bann zofisye sa match. Me pour sa lekip Oranz, lo enn zoli zwe lekip menm, Côte d'Or pa ti kapab konkretize apre sa. Me zot ti reste meyer lekip pour en bon pe letan dan sa rankont, parski 2-3 minit pli tar, defanser Benoît Marie i fors en zoli parad depi golkiper Danny Larry. Ankor apre, ti lo en zoli zwe kolektif sa lekip Pralinwa ki Jones Joubert ti sirprann kiper Larry avek sa lesey pour ouver skor sa match, Côte d'Or ti'n pas devan 1 gol lo 0. Apre, lo en corner, zot ti kontinyen aplik presyon lo Red Star Defence Forces, e parey zot non i dir, souvandfwa zot ti pe defann, swivan bann latak zot oponan. Côte d'Or ti pou skor en dezyenm gol letan ki Marie i donn en pas desisiv Kasa Voavi pour double skor, selebrasyon ti byensir dan kan bann siporter Côte d'Or ki ti lo semen asir zot plas dan en prosen round konpetisyon knockout. 2-0, me apre sa ti vin pli pir pour sa lekip Red Star Defence Forces, parski lo pas kiper Larry dan milye defans, Red Star ti peye letan ki kaptenn Colin Esther i rekiper posesyon pour fer skor sa match vin 3-0 dan faver Côte d'Or, en viktwar ki permet sa lekip Pralinwa kalifye prosen round konpetisyon knockout Lakoup Federasyon. Red Star Defence Forces, zot parkour dan sa konpetisyon knockout i termin la menm pour sa sezon. Bon, parey nou'n war ozordi, Red Star in byen konmans foutbol, sirtou premye half. Me selman Côte d'Or in annan plis sa lanvi zwe e plis sa lanvi gannyen. E sa ki Côte d'Or in prouve. E nou Red Star nou'n serye premye half e avek tou determinasyon. Me selman dezyenm half pa'n vin dan nou faver. E sirtou ler nou'n tir nou premye sub byen boner an premye half, Clariel, sa in fer en diferans osi. Me selman Côte d'Or in pli anvi zwe e in ganny sa foutbol. Touzour foutbol, dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, Real Maldives in fer viktwar 2 lo 1 kont Pointe Larue Bazar Brothers. E demen, lot match Lig dezyenm divizyon, apartir 5 er edmi, lo Stad Linite, Saint Francis pou rankontre Saint John Bosco. Nou kontinyen avek en size naze, Samuel Roche i etabli en nouvo rikord nasyonal 50 met naz bras short course. Samuel ti akonpli sa tou resaman pandan 14yenm sanpyona Arapno Trophy ki ti pe fer Genoa, Itali, avek letan 28.48 segonn. Sete li menm li ki ti pe tenir rikord sa levennman avek letan 28.67 segonn mete pandan FINA World Short Competition ki ti pe fer Lasin an Desanm 2018. Samuel i an se moman pe antrennen Itali an preparasyon pour prosen sanpyona naze Lafrik pour bann senior ki pou fer Durban, Sid Afrik, le 15 ziska le 23 Avril, e pour li kapab annan sans pour zwe Olenpik Tokyo. E sa ti osi dernyen size pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon bann lezot progranm lo SBC.